Mohon maaf. Contoh ya, napaddareki nanre tauwe, meloki jokka na mapperri-perri toki. Sebenarnya makessing iyaro, narekko ijeppu memang makessing. Tapi jangan meyakini itu, mega to yakini makkeda, narekko de mujeppui cedde mua, biasa ko tu matu macilakako. Biasa ko kecelakaan, talleppo gammako, kampuna gammako. Ya. Makanja mo iyaro, Pak, ko makkedaki kampunangeng. Tapi narekko nappa tayakini, talleppo ammako. Biasa ko tu matu manu. Akhirnya kajajiang anu maja tongeng kasi nakenna nasaba iyaro prasangkai maja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pabbaju bolong, manre soppo bolong. Awwe kono mage na madodo. Efek puasa Tasua kayaknya ini. Saya ulangi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun surga. Yang jawab salam saya, saya doain semuanya masuk surga. Daun salam, daun pepaya. Yang jawab salam saya, saya doain semuanya jadi orang kaya. Akkaresoki. Insya Allah. Mudah-mudahan mancaji manekki to sogi, sogi yang dermawan malabo, insya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Sining tomatoa malebbikku, fuang malebbikku, sulessurekku maneng, insya Allah mudah-mudahan tulengkaki rimasei ri Fuang Allahu Ta'ala. Amin. Tentu kami haturkan terima kasih kepada pengurus masjid, para BKMT yang sempat hadir, khususnya takmir masjid, imam, dan lain-lainnya, semuanya tomatoa malebbikku. Karena pada kesempatan ini saya diamanahkan untuk memberikan tausiah pada malam 10 Muharram atau malam Asyura. Mudah-mudahan assipulung-pulungetta iye wennie, mudah-mudahan tosipulung maneng matti ri suruga pammasena Fuang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Tosukkuru mappoji lao ri sese araja kuasangenna Fuang Allahu Ta'ala. Nasaba Fuang Allahu Ta'ala narampe ri laleng akorang malebbi'na. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab. Sitongeng-tongenna Fuang Allahu Ta'ala napancajiwi langi'e makkutopa iye lebo'na tanae. Makkutoparo napancajini tassisellena essoe nenniya wennie. Namancajini tanra lo ridi maneng iye. Mancaji manenni tanda bagi orang yang berpikir to mappikkirie. Tentu mappikkiri manenni makkeda, "Subhanallah, luar biasa akuasangenna Fuang Allahu Ta'ala." Tassisellena essoe nenniya wennie, alhamdulillah, nappamo wita pawai hijratur Rasul di beberapa kabupaten kota menyambut tahun baru Hijriah. Iye wennie, alhamdulillah, kita sudah berada di Asyura atau malam 10 Muharram. Magi nengka yasengngi Asyura? Karena itu asyara bahasa Arab artinna 10. Iye wennie malam ke-10 bulan Muharram, Maka besok insya Allah to madising maneng moto manre subuh mappuasangengi yasengnge sunnah Asyura insya Allah. Amin. Maka kita ini semua bersyukur. Alhamdulillah, keweddingngi sukkuruki, bahkan sujud sukkuruki lao ri Puangnge. Nasaba engka ta mopa nawerengeng Puang Allahu Ta'ala adisingeng, napinrengeng umuru, natu pada engka manekki sinikmati malam Asyura ini, mamuare insya Allah tu malampe sungetta naidapi sitoppemeng. Amin ya rabbal alamin. Tentu selain kita bersyukur, saya mengajak bersalawat kepada Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkedai Nabitta, "Man shalla alayya wajabat lahu syafaati." Nigi-nigi massalawa lao ri iya, insya Allah engkani tu lolongeng syafaatku, pertolongakku matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Mudah-mudahan idi maneng naiya, insya Allah. Amin. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tentu kita perlu kilas balik peristiwa yarega sejarah yang ke pura kajajiang lao ri nabi-nabitta. Yaro Asyura adalah hari yang luar biasa, banyak peristiwa, banyak kejadian yang luar biasa. Dan perlu kita ketahui, makkeda ye uleng Muharram merupakan Ashhurul Hurum, merupakan bulan mulia. Bulan mulia itu engka eppa, Arba'atul Hurum. Bahkan di dalam Al-Quran dijelaskan. Kega yero mappammula Zulqaidah, Zulhijjah, Rajab, Muharram. Engkaga makkutana, kegi Ramalangnge? Nah, kalau Ramalang itu spesial, terkhusus itu. Nah, narekko engka ye Muharram uleng malebbi, berarti sining engkai gau-gau ifigau selama deceng, insya Allah malebbi naikia dilipat gandakan juga pahalanya oleh Allah. Makanya di Asyura ini luar biasa ketika kita berbuat kebaikan, bukan hanya di Asyuranya, tapi ri lalenna uleng Muharram, maka insya Allah dilipat gandakan pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tentu saya kembali, aga yero peristiwa-peristiwa 10 Muharram? Dalam riwayat ternyata okkoni ro tu pale, Pak, Bu, 10 Muharram ipasiruntu alena Nabitta Nabi Adam sibawa Hawa. Okkoniro siruntu pada 10 Muharram. Bahkan alena Nabi Musa melawan Fir'aun, bisa memenangkan Fir'aun, bisa dikalahkan Fir'aun, artinya menangi Nabi Musa, mewai iyaro Fir'aun sibawa wawa kapere lengnge. Ternyata bertepatan 10 to Muharram. Alena Nabitta Nabi Yunus ipassu pole babuanna wettanna balewe, ternyata juga 10 Muharram. Nabitta Nabi Yusuf dikeluarkan dari penjara, ternyata juga 10 Muharram. Jadi mega ladde kajajiang luar biasa pada waktu itu. Okkoniro, Pak, Bu, ritarima toba'na sininna nabi-nabie, meskipun nabi tetap bertobat seperti Nabi Adam. Engkana kasi langgar ri parentana Puangnge, kotoniro itarima to toba'na. Jadi, iye makessingi wennie narekko engkaki tobakengngi dosata, nasaba insya Allah itarima tu sininna, ya, toba'ta, addampengetta lao ri Puang Allahu Ta'ala, karena Asyura ini luar biasa. Nasaba maega peristiwa yang perlu kita ambil hikmahnya. Makkeda iyaro Muharram adalah uleng malebbi, jadi aja nagaga pahangngi makkeda iyaro uleng Muharram uleng cipi, uleng nakkase, dan lain sebagainya. Nasaba mega to idi tomatoatta, de je namelo mappabbotting narekko Muharrangi. Naseng nakkasei. Aga naseng nakkasei, macilaka tu. Ya, padahal iyatu wettue de gaga sebenarnya anu makessing mua. Makanja manemmo natarongekki Puang Allah Ta'ala. Cuman tergantung bawa tu prasangkata. Narekko prasangkata maja, itona tu matu engka pole. Karena maja i prasangkai, maja tu tu pole. Makanya pakessingi prasangkata e. Maega idi, Pak, Bu, mappemmali, mappemmali, nayakini yaro. Akhirnya kajajiang tongeng. Contoh, mohon maaf. Contoh ya, napaddaraiki nanre tauwe, meloki jokka na mapperri-perri toki. Sebenarnya makessing yaro, narekko ijeppu memang makessing. Tapi jangan meyakini itu, mega to yakini makkeda, narekko de mujeppui cedde mua, biasa ko tu matu macilaka ko. Biasa ko kecelakaan, talleppo gammako, kampuna gammako. Ya. Makanja moi iyaro, Pak, ko makkedaki kampunangeng. Tapi narekko nappa tayakini, talleppo ammako. Biasa ko tu matu manu. Akhirnya kajajiang anu maja tongeng kasi nakenna nasaba iyaro prasangkai maja. Artinya kurang mappassiddiwi atitta lo ri Fuangnge. Kurang mappasanreki apa, lo ri Fuangnge. Sehingga mega ladde ni ero. Lettu makkokkoe, Pak, Bu. Saya tidak menantang itu. Cuman maksud saya, silahkan, ketu pedangi we, jeppu-jeppui pale jolo he. Aja na tamega bahasa ta makkeda, manu amma ko matu. Talleppo amma ko matu ko de muanui. Berarti itu siddi mancaji doa tu tu. Nasaba prasangkai maja. Maja memang ni prasangkata. Gara-gara mapperiki de na yulle manu, jeppu iyaro anre de yulle manre, akhirnya bae. Iyenaro prasangkana we kasi de hana jeppu yanu, masega macilaka, masega talleppo. Pasangka karebana talleppo tongeng. Nasaba iyaro prasangkai nonroi. Nah, ini. Jadi, semuanya itu harus bersandar sama Allah. Mappemmaliki mappemmali, tapi jangan pernah menganggap bahwa sesuatu inilah yang bisa mendatangkan rezeki dan lain sebagainya. Berarti de tamappasanre lo ri Fuangnge. Contoh lagi. Contoh, Pak, Bu. Iyaro ko 10 Muharram mi, khususnya ibu-ibu, mega wita lokko toko-toko, pabbalu pantengnge, seroe. Betul, Ibu, di? Ah, makessing sebenarnya. Cuman, aja iyaro tayakini makkeda passeroe matu, yenahe matu mancaji pattiwi dalle. Fodona iyatu, Pak, namo 10 sero telli ko de tamajjama, de nulle fole dalle. Betul? Ah, narekko yala sennu-sennungemmi de namarigaga. Nasaba esso 10 Muharram malebbi, begitu Nabi banyak dimuliakan oleh Allah, diangkat derajatnya oleh Allah, okkotoni romania, Fuang. Mamuare ye tongnge, Fuang. Engkai sussaku, Fuang, pabelena pole sussae, perriku, Fuang, ye tongnge, pabelena pole perrie, mamuare iye tongnge, mudah-mudahan engkana asagenangeng muelengnga, Fuang. Mudah-mudahan uniakengngi passeroe, Fuang, welli, mudah-mudahan wedding usero maneng pappidalle'mu, Fuang. Jadi tetteki mappasanre ku Fuangnge. Mudah-mudahan ye welli seroe mamuare wedding usero maneng pappidalle'mu, Fuang. Tapi jangan meyakini bahwa yero seroe papole dalle. Tapi bagaimana niatta iyaro melliki sero? Ah, itu tadi niatnya. Meloki sarekkuammengngi isero maneng pappidalle'na Fuang. Dengan syarat tadi tetap ikhtiar, berdoa, bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba mega idi, Pak, Bu, yakini iyaro, bahkan siare-are je kajajiang. Setiap Asyura tuli melli panci pammuttu. Ya. Tapi iyaro pancinna pammuttunna de napake pale. Nataro-taromi. Jadi kalau 10 ni tauki melli panci, 10 toni ro pancitta de tapake. Ya. Itu kalau mau manfaatkan. Elengi bali bolata. Napaki si melli bare kalau memang kita ini itu yale sennu-sennungeng. Makkeda ye pancie, pammuttue, wedding maneng matu ye. Sarekkuammengngi de nengka nanu dapurengnge. De nengka namarakko, de nengka de gaga berre, de gaga nengka de gaga pakkanreang. Nah, ndak apa-apa diniatkan begitu, tapi jangan meyakini bahwa yero panci pamuttue papole dalle'na, papole berre, papole balewe dan lain sebagainya. Tapi itu sesuatu yang kita niatkan saja. Apalagi kalau diniatkan kita beli setiap Asyura, makkeda engka toni sedekke kasi pabbalue. Nah, karena di Asyura itu, Pak, Bu, makessing ladde ko tu wettue massidekka, meskipun di hari-hari yang lain makessing muto massidekka, tapi engka yaseng, Pak, itu Asyura, di hari peristiwa tadi yang banyak kejadian terjadi para nabi, diangkat derajatnya oleh Allah, diterima tobatnya, maka di situlah kita niatkan, insya Allah, mamuare assidekkangetta, nakka derajatta Puang Allahu Ta'ala, insya Allah. Bahkan pura narampe gurutta Mangkoso, iyaro ko Asyurai, idi uranewe, idi lakkaiye, parellu iyatu yelliang ulaweng beneta. Iya. Nasaba nayakini gurutta iyaro, gurutta Mangkoso, karena saya juga dosen di IAIDDI Mangkoso. Iya, saya biasa dengar juga ceramahnya beliau, ternyata napaletturengngi iyaro. Makessing tu di Asyura juga, kita dulu ini bersedekah kepada istri, terutama dibelikan perhiasan istri, Pak. Iya, gurutta meyakini bahwa insya Allah, iyatu taungnge matu tu de nengka namakkeda namasussa pappidalleta, malomo le pappidalleta, insya Allah. Iya. Jadi siap-siap ki, Bu, di, siapa tahu nantaraki baja lo toko ulawengnge, bapakna. Iya, betul. Ternyata itu. Ya, kan sedekah itu memang kan mendatangkan banyak, banyak rezeki. Iya, bersedekah untuk istri bisa. Selain kita berikan nafkah, memang niatkan khusus. Ya. Apalagi kalau kita kepada karib kerabat, sanak famili, lanjut ke fakir miskin dan lain sebagainya. Maka insya Allah, di situ, Pak, Bu, Allah akan melipat gandakan. Apalagi di bulan mulia kita bersedekah, maka Allah melipat gandakan pahalanya, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Makanya, Pak, Bu, engkai makkekue tafahang, mari kita luruskan semuanya. Nasaba niat-niat itu bawang nonroi. Agi-agi taniakeng, Pak, Bu, yetona tu talolongeng. Dega namakkeda sini Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyah wa innama likulli imri'in ma nawa." Sini gau-gau e iyatu ipammule maneng nasaba niat. Agi-agi taniakeng, yetona tu talolongeng. Jadi niakengngi onna iyaro engkae melli passero, de namariga taniakengngi. Iya, mammuare wedding sero maneng pappidalle'na Puangnge, de namarigaga. Tapi jangan lagi, sekali lagi, aja tayakini iyaro. Narekko iyaro tayakini, ko meloki melli passero, aja memeng na beccue, maloppo mettona. Ko tatarik ko bempata, aja na bempa mabiccue, maloppo mettona, ko perlu itandung. Supaya maega to iyaro pole. Ya. Tapi sebenarnya bukan di situnya, Pak, Bu. Tapi kita itu menilai tadi barakka'na, engkaki lo melli, mamuare mabbarakka i seroe, padani onna niat-niatta, mudah-mudahan i sero maneng pappidalle, tapi tetap disandarkan kepada Allah. Jadi begitu. Iya. Karena kapan, Pak, Bu, menyandarkan sesuatu selain Allah, bisa jadi kita melenceng akidata. Contoh, biasa saya wampara keluargaku, Pak, Bu. Pura mabbura misalkan, aga napau, iyaro saba-saba'na wanre oba paracetamol e, paja, paja pellaku, paja ka masemmeng. Lo podangngi de nawedding ipau langsung makkeda, iyaro paracetamol e pajaki. Tapi etteki jolo, alhamdulillah. Nassabari kasi engka paracetamol wanre, engkani Puang Ta'ala napappaja lasaku. Makkuaro. Dari segi begitu saja kan kadang sudah mulai kita melenceng sedikit. Biasani dokter e pappajai. Itu hanya asbab. Yang menyembuhkan itu adalah Allah. Jadi begitu, Pak, Bu. Jadi yakinilah semuanya itu. Maka saya kembali tadi, mohon maaf. Saya kembali, "Ana inda zanni abdi bi." Iyaro naseng Puang Allah Ta'ala dalam hadis kudusinya, iya, iyatu tergantung pole prasangkana atakku. Tergantung prasangkana hambaku. Saya pesanki Bapak Ibu semuanya, aja lalo kasi tatanro-tanroi anakta, atau aja lalo kasi namaja prasangkata lo ri anakta. Kenapa? Karena itu bisa menjadi doa. Wasengka memang dalele'na makkeda, "Fa innal malaikata tu'amminu ma taqulun." Iyaro pale malaika'e, Namingkangngi sining engkai tafuada tu. Jadi narekko maja selalu tafuada atau engka ku prasangkata, itu bisa menjadi doa. Kata hatita biasa kan ke matu, "Woi, manu matu, yanu, manu, manu." Bisa terjadi itu. Jadi yakini itu sesuatu, Pak Bu. Karena di situ Allah akan mendatangkan kebaikan jika selalu kebaikan yang kita prasangkakan dalam dirita, dalam hatita. Saya teringat, Bapak Ibu, pernah membaca artikel terkait Imam As-Sudais. Mungkin ada yang pernah juga itu, bahkan sekarang ada yang mediakan itu. Yero Imam As-Sudais, tessemau, Pak Bu. Imam Masjidil Haram, bahkan Masjidil Haram dengan Masjid Nabawi. Ternyata yero alena Imam As-Sudais termasuk pernah menjengkelkan. Akhirnya yero indokna macai toi nasedding, tapi yero caina de nengka napuada ada-ada maja. Macaimi, matanremi suarana, "We, As-Sudais, coka mitako. Lono ria, mamuarei mancajiko imam Masjidil Haram." Coba, macaini indokna, anu makessing mopa napau. Yapa idi kada ko macaiki, nappa icilaka-cilaka nanai, "Uh, cilaka tongeng anak-anak e. Aga ngare melo nita iye, Muhammad." Iya, akhirnya itu terjadi. Termasuk, Pak Bu, saya pernah ini, baru-baru saya lihat, ada juga di media. Ini Pak Menteri Pertanian ta yang dari Sulawesi. Iya, ternyata beliau baktinya kepada orang tuanya, dia bantu untuk berobat ke mana-mana. Bahkan ibunya sampai mengatakan, "Nak, mancaji menteri ko matu tu, insya Allah." Mancaji menteri tongeng. Karena adanna indokna. Makanya, Ibu, narekko engka anakta lo salah, coba paressai pemeng iyaro pura labe'e. Aga pura tapodangngi iyaro anakta. Jangan sampai engka pura podangngi, "Ai, de matu mancaji tau." Mancaji tai tongeng kasi kuro menra. Iya, betul. Makanya itu termasuk pemmali-pemmali dan lain sebagainya itu tergantung prasangka mi napolei. Iya. Cuman terkadang engka muto pemmali, Pak, itu maknanya ada. Contoh, ya, contoh. Yero to riolota biasa lettu makkukue engka mofa yakini. Natteangngi tudangengngi kanggulungnge di, ya, nasaba naseng kampangengngamme bori'mu. Aga yaseng koe kampangengnge, malettang. Sama ji kampangemmu to di? Iya. Ternyata motivasinya itu supaya de namabbattu kanggulungnge. Itu motivasinya. Jadi dena tamelo tudangi nasaba mitoki kampangengngammaki. Ya, akhirnya ternyata itu melarang secara tidak langsung. Engka to biasa ye, tomatoae ku kampongnge, yero ambo'ku nafoji bale nasue. Iya lo foji to. Makkedai ambo'ku makkeda, "Aja manre naseng ulu balewe na." Biasa tu, na ananae ko anana mofa manre ulu bale, biasa tu makati-kati alergi, pammali tu manre ulu bale ko anana mofa tauwe. Jadi uperhatikan ni ero, ternyata ero ambo'ku nafoji ladde ulu balewe. Iya. Iya, itu ada maknanya. Jadi engka tu pemmali ternyata ada maknanya. Pada makkukue, contoh natteangngi manre apa senna? Pake passampo panci. Betul de? Passampo, yang jelas passampo. Natteang to riolota. Mohon maaf, saya tidak menantang orang tua kita dulu. Makessing sa. Karena memang itu ko engka penne maneng kaji harus passampo. Tapi terkadang anana itu de nanulle sare lo mala penne atau de nagaga wedding napake, napake niro yang pare, yala passampo siri ko tu matu. Berarti kan prasangkata ke sana yang jelek. Coba bawai makkeda, "Oh, de namarigaga nak, mamuare iyena tu matu, passampo sininna anu maja'mu." Kan yalai makkoro. Bare engkani matu musampo maneng, tertutupi aibmu semuanya. Kan makkoro. Biasa tu engka kebokan, aga senna, abbissang. Pakkenyoang. Itu kan tempat pakkenyuangnge, biasa ko nappa yala eloki taroi beppa, natteaki toro elo te, aja mani tu. Abbissang, pakkenyuang. Bettuanna jangan sampai kenyuang-kenyuang toko matu atau yala pabbissa ko. Tapi wedding yala makkeda mamuare iya mancaji pabbissa sininna iyaro rota-rotaku matu. Ibawa lo ri decengnge. Ya, pada iyatu aga senna e, engka tu biasa matiwi ko menre apa ya, wala soje engka apa senna e? Cucur, cucur. Iyaro ko engka cucur kan makessing yala lo ri decengnge supaya de nalele kacuru-curu na matu. Kan begitu maknanya semua, itiwi lo decengnge. Tapi biasa idi, de tosi nati lo decengnge, natiwi manengngi lo ri jae. Akhirnya karena prasangkanya itu yang tidak bagus, itulah semua yang datang. De'na nawedding aja ngomong panasa mapella matu, panas-panas si matu. Justru makessing, bawa lo decengnge. Mamuare kasi manulengi hangat-hangat perasaannya, semangat membara misalkan, kan ibawa lo decengnge. Cuman sekarang ini, Pak, nabawa manengngi lo ri jae. Jadi kembali mengingatkan kepada kita semuanya, tomatoa malebbiku, ya, termasuk kepada istriku, karena hadir juga di sini. Ya, bagaimanapun nanti anak-anak kita itu harus diajar dengan baik, berkatalah selalu perkataan yang baik. Ko engka, Pak, masalah salah, biasa betul kejadian itu. Saya sendiri, Pak, Bu, alhamdulillah, merasakan prasangka yang baik dari orang tua. Iyaro tomatoakku, Pak, tania to tosogi ma. Mabbalu-balu mi kasi, mabbalu beppa. Nangka ufake mappesantreng ku Kaballaga. Bahkan iyaro wettu nafajeni mabbalu. Tomatoa ranekku marbot, katte mi ku masijie. Degaga gajinna pole pemerintah. Degaga gaji, Pak. Iya, tapi ulle massikola. Bahkan tadi MC mengatakan, iya, doktor itu alhamdulillah, Pak. Jujur, baru-baru itu selesai doktoral saya. Tapi aga, karena iyaro napau tomatoakku. Nah, narekko melo ku patanre sikolamu, iko mani tu wedding passikola riale lemu. Insya Allah, mamuare na matanre sikolamu. Itu doanya orang tua, meskipun secara tidak langsung dia tidak doakan, tapi ternyata engkero ada makessingi pole. De naulle passikola ko, alhamdulillah, saya lanjut S1, S2, bahkan saya kasih kuliah sendiri diriku sampai S3. Ufakkuliah riale leku. Barakka'na ro engka adanna tomatoae. Napalomo maneng Puang Allah Ta'ala. Makanya di sinilah, Pak, Bu, termasuk di bulan Muharram ini, aja lalo ga nengka tuli iyaro tapake. Makkeda nakkasei, anu acilakangeng, apa, taccipi dan lain sebagainya. Tapi bawa manengngi lo ri decengnge, insya Allah deceng to tu napapole. Nasaba kembali saya katakan tadi, hadis qudsi atau makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ana inda zanni abdi bi," saya tergantung prasangkanya atakku, prasangkanya hambaku. Aja lalo nengka prasangka-prasangkata makaleng. Coba, Pak, Bu, ko meloki buktikangngi. Loki buktikangngi. Idi paggalungngi lah. Nasaba siare kapang paggalung ku idi? Hah? Maega di? Ya, coba, Pak, buktikan itu. Hilangkan di hati kecilta itu keraguan-keraguan itu. Makkedawe, nanre matu balao anukku, ih. De namakanja anunna. Iya, misalkan. Weh, de nametta. Wenni mani tapau iyaro. Engkani bajanna balao manre tongeng. Coba ni gare buktikan ni, Pak. Biasa tu kajajian tongeng iyatu majai. Tapi ko tayakini, ah, de namarigaga, insya Allah. Artinya betul-betul hakul yakin. Karena tergantung prasangka. Ya, saya pernah mendengar ceritanya alena gurutta Kali Sidenreng, Abdul Muin Yusuf. Saya dengar langsung dari gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Abdurrahim Arsyad, guru kami juga di Parepare, orang tua kami, ayahanda kami. Ternyata engka pura nasijokkangeng ero gurutta, termasuk alena Kahar Muzakkar. Engkani wettuero mapperanni anue, melo'ni anu. Pokokna egana napattemba. Nakennani sijokkangeng ero. Sijokkangeng sibawa alena gurutta Muin Yusuf, sibawa alena Pak Kahar ini. Ternyata Pak Kahar nakenna pattemba tapi degaga tembus. Iya to gurutta, degaga kennai. Nasaba engkai koro sibawa alena Pak Kahar. Na wettu iyaro itanaini ko gurutta, pakeang aga pakeammu. Tapi iyaro banna pau makkeda, iyaro ufakewe uyakini aleku makkeda, de gaga pasau'na Puang Allahu Ta'ala, de gaga wedding kalai Puang Allahu Ta'ala, na iya je napancaji ka Puang Allah Ta'ala, sementara iyaro pelurue rupa tau mi pancajiwi. Tentu lebih hebat pi anu Puang Allah Ta'ala pancaji daripada ye anunna rupa tauwe. Iyaro uyakini, akhirnya de gaga tembus naseng. Karena keyakinan. Engka to ye alena gurutta, itanai toi makkeda aga tosi paidi, liwa pidi paddissengetta. Aja na makkeda natembus pelurue, nakennata lagi de to. Aga kira-kira paketa? Ternyata itulah juga dia sampaikan keyakinannya. Saya yakin juga, apalagi saya tidak khawatir, saya bersama dengan ciptaan Allah. Sibawa kaje, sibawa kije. Karena keyakinan itu hakul yakin, melahirkan kamilul yakin, kesempurnaan keyakinan, ternyata bisa anu matarengnge de namakkanre. Makunru, Pak Bu. Pistol tidak tembus karena betul-betul keyakinan. Iya. Bahkan iyaro gurutta Prof Ibrahim nacerita, engka to biasa, to masepe ko de usala naseng gurutta ro. Meloi nacoba-coba dengan keyakinan. Nasai lotoka naseng matu coba ko bola itu. Terkait bagaimana itu keyakinan. Apakah wedding tongega kebbe tauwe? Nacoba iyaro bangkung matarenna. Makkeda, "De'ga nanu ro nakkanre," nayakini. Nattana nalena makkue, nairisi makkue. De'gaga, maddara colo muni. Iya. Kenapa? Karena tadi bahasanya, "Lo tokka naseng matu coba ko bolae." Berarti Bu tidak yakin, melo mau cobai. Karena di situlah, karena tidak yakinnya itu, akhirnya maccolo darai. Karena tidak yakin. Nah, inilah yang perlu kita tidak usah lari ke sana, Pak Bu, terkait kebbanna atau ilmunya, bukan lari ke sana. Tidak usah lari ke sana. Tapi kita bawa sekarang ini, ati beccuta ye, tabawa ilo ri, apa, ilo ri madecengnge, sarekkuammengngi tuli deceng papoleki, insya Allah. Insya Allah. Kapan ada prasangka yang kurang bagus, minimal baca itu. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Hilang keragu-raguan yang selalu membisikkan ke dada kita ini para iblis itu, hilang keragu-raguanta. Attausuki, mamuare lennye keraguanta, nangkani fole keyakinanta, insya Allah lennye ni prasangka-prasangka maja'ta. Mudah-mudahan sining engka maneng fole matu, insya Allah, pappideceng maneng mani fole. Termasuk bulan Muharram, yakini bulan paling mulia, narekko engka melo mappabbotting, appabbottingki uleng Muharram, nasaba uleng makessing, insya Allah. Mudah-mudahan malebbi yakka maneng derajatta ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah, witeng kamopa wita kurang lebih 9 menit kapan nattama wettue atau siaga meni menne. Mohon maaf panitia, saya tadi tidak sempat menyampaikan. Hari ini sebenarnya saya juga ada pengkaderan Diklat Kader Menengah Ikatan Mahasiswa Darud Da'wah wal Irsyad di Siwa. Nah, itu nanti sekitar jam-jam 8.30 saya sebagai narasumber di sana. Mohon maaf, tadi itu ceramah mah, cuman ada pengkaderan adik-adik mahasiswa kami, sehingga mohon maaf sekali maddampeng maraja, de kapang wabbere jama ri masijid taye, sempajang isana, nasaba saya ingin juga sampai sebelum waktu yang sudah ditentukan oleh panitia di sana. Maddampeng-dampeng maraja, mamuare engke ufaletturengngi iye, iyenaro uttama akkaletta wedding tala di, makkedai Nabitta, "Khatibun nas ala qadri uqulihim," paletturengngi ri rupa tauwe, iyaro engke wedding natarima akkalenna. Jadi ko engka onna ada-adakku, Pak Bu, de nattama akkaletta, aja natalai. Iyenaro weddingnge tama akkaletta talai, jangan sampai ko de nattama akkaletta justru nanti bisa menyesatkan. Untuk itu, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Mari kita tutup dengan membaca doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Demikian, wabillahi taufik wad da'wati wal irsyad. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.